आकाशवाणी इम्फाल आरके गोरानी न पाउ पाजरी अहनबद मरोइब पाउ सिटिंग तराहुमदे लेगदबा मणिपुर विधानसभा की बजेट मिफम राज्यपाल डॉक्टर नाजमा हेपतुल्ला की भाषण लोइनना ngarangdagi हौख्रे मणिपुर ngarang कोविड के अनोब केस 9 थेंगनखी अमने सीखी अमसुंग लवु सिंगोगी बिल अहुंगी मतंगदा सभादा चरांगनब थोकपदगी लोकसभा की मिफम ngarang ओइना यैथोखी लेबाग असिना मालेमगी लाइसेट ओइरिबा कोविड-19 नि मायोक्ता पुन्ना अमत ओइना लानथेंगनरी लमदमसिगी मियामना सखंगनरबे मियोय कयानसु लानफमसदा माइ पाकनबगी दमक आकाशवाणी इम्फालगी इपावगी खुथांगदा मिपुंग खुदिमंगना अराइबा थोंग अहुम फेस मास्क उपा अमगा फुट तरुक लामना लैनबा माइ मिट अमदि खुसाटोइना हमदोक्तुना तरुतनाना थमनबा अपील तौरी मणिपुर फिल्म एक्टर पूर्णानंद सनाबमना कोविड-19 ngalthoknaba मियामदा अपील तौरदुना हाय Mayambu Punanan Sanabamna Kurmzari COVID-19 license acidity Naltonaba, Quaidi for Pambaidi, section by Vesinoid, Sarkana, license acidity Tina Bohoni Vasimatakta, Aquipuna, Bab Taminaduna, license acidity Naltonaba, Tangai Fadaba, Neom Onkung Saminas, Kukunimuna, Yumding one head to Pumatanda, Fast Mark Sinaba, Sapon, Natraga, Hen was Zinuna Kutsa saying Hamdopiba, Masum, me Amaga Amagi Marakta, Putaruki, social distance Tabiba. Section by Habasina, a quick nuxiaba imung manung amadi, Miambo, placed acidegi, Kanbang Madaribani, Mayambo, Amukan Kurumzari. Hojik Mapung Eva Pau, Raizapal Dr. Nasma Heptulagi Basan Galoina, Manipur Vidansabha budget me from Ngarangdagi Haukre. Haudopagi Vasanda Rajapal Hai, WHO and a COVID-19 Bumaling Glaset or Haina, Hek Lak Tokpodagi Hona, Hojik Pau the Raja Sarkana Miambulina is taking a Toknaba, Tangai for the Tabas and Lokotuna Lakli. Laiset asi laibadagi lockdown torngi manungda tongan na scheme singi makada sieng yauna sana thakna ba problem sing phangan bigi thabak jathakhi laina astai ngak thokna ba SOP guidelines sing semduna madubo miyam da nithina ilhana ba thabak leptana pangthokli mahak na hai sarkar na kan hona badagi laina asi paksana chandolamba yaba du thingbangam khi lockdown manungda labor card paiba sinmi lesing yangkhani thoi chatruk mangada lupa lesing amamam gi senpham DBT gi khuthang na mateng pangkhre Prime Minister Street Vendor at Maneuver Nidhi Scheme Makada Street Vendor Lesing Ahunga Satet Marpudra Mapanda Loan Ge Senpham Sing Yen Thoktuna Awang no Pok Amsu Singi Raja Singi Marakta Manipurna Khwaidigi Makokta Leire Mamang Thagi Tara Tarukti Leipa Kete Mapam Singaloina na Manipur dasu healthcare workers sing da Covishield vaccine kaptopgi thabak leptana jathari Hauji Pawuda Raja asta Covishield vaccine gi 2 lakh ama lesing ani yorokle Sarkar asina kana honabadagi Raja asigi Santi Raksa ki pibam sing thani oina fagatle Niti Ayog na phongba India Innovation Index lesing ani kunda awang no po Raja singi manungda Manipurna khwaidagi khongjel yang na chakot throng thabu paikhat pa Raja oire Sarkar asina war on drugs an ba khongjang changsinduna drug ka mai leinaba case ani yangkhai ni paresta tawkre amadi mioi sahum yangkhai trade fa khre sel thungi matang na paladuna Rajapal na hai malem gi oina COVID-19 gi laichet leibidi yamna sauna singnaba ma oiri laichet asina sel thungi lamda sokhilaba yaba singi sanghan thana ba sarkar asina kanna honari mak na hai National Security Act ki makhada saurang na beneficiary lakun mari lesing humputaret konsin mangamle amadi Public portal da mapung fana digitize tawre Raija ki imung lak ama lesing yang kai tarukta Pradhan Mantri Ujwala Yojana gi makhada kana bu fangan kre School fagalan si mission hawdoktuna sarkari school singi infrastructure semgat padagi mahairoi sing mingjan bigi sangyam hengatle mak na hai expert committee sing semduna lawu sungi pothok sing hengat hanab akan bathabuk paikhatle Integrated Development and Management of Fisheries ki makhada anoba technology sing sijinaduna ngagi pothok hengat hanab honari Raija ki miyam apaba thakna ba ising marang kaina phangana bagi akhanna ba thorang kya paikhatle Manipur da hauju phawda COVID-19 positive case masing punna lising kunma pansuna mai putaruk sure ngarang su COVID ki anoba case mapan thengna ki Raija ki haksel bibhan ngarang thokiba cherola mana hai nangna positive okiba sing edu manung da Imphal West Thawal amasung Churasanpur ki ani Bishnupur Chandel amasung Imphal East ki amamamni
Chandel जिलादगी मियोय एमा सिखिबगा लोइना हौजिक फाउदा COVID-19 पॉजिटिव ओइबा सिखिबा मिगी मसिंग 393 यौरे बिष्णुपुर जिलाद हौजिक फाउदा अपुन COVID-19 पॉजिटिव केस मसिंग 1,100 सुपना मरी सुरे मसिगी मनुंगदा मियोय 1,192 नाबा फखरे मियोय 19 ना लैना अस्तिगी लेखिद्रे ताबिरिबा पावसी आकाशवाणी इम्फालदगिनी लवु सिंगोगी बिल अहुंगी मतंगदा बिरोधीसिंगना चरांगनबा थोहनबदगी लोक सभागी मिफम ngaraंगी ओने यैथोके सभागी मिफम मतम खर यैथोलरबा तुंग नुमिदा पुंग मापन अमुक हौनब तरकपदसु कांग्रेस डीएमके तृणमूल कांग्रेस लेब दल सिंह समाजवादी पार्टी शिवसेना अतै दल सिंह सरकारगी मायोक्ता खोलाव कया लाउदन मखा तना चरांगनबा थोके लवु सिंग आइन सिंह अदुगा मरी लेनेना ngarang लोक सभागी मिफम हन यैथोके ngarang nungthil pung mari tama matamda sabagi mifam he horokpada lok sabhada congress kilosing oiriba adhiranjan chaudhuri na khongjang changsi lebelomi singi wafam pukhana bhonaki lok sabagi adaksha om birla na wafam adu matang da khananabagi matam pigani haireduna sadasya singna ingthana lebina taksin khi adu mainamang charangna phibam adu makha tana chatharakpadagi ahanmada sabagi mifam nungthil pung mari makhai phawa yaithoki tungda mathang yaithorakpadi numidang pungmapan phawa yaithoki राष्ट्रपतिना संसद के सभा अनिम के अपन मिफम दे पिकिबा वारोल के मोशन ऑफ थैंक्स राज्य सभा ना ngarang दे खना बहौख्रे लौमिसना चंगसिलेबा खोंजंग यावना वफम क्यागी मतंगदा तोंगा दल सिंग पुखलक वफम सिंग खनानबा मतम फंगनबगी दमक सभाना क्वेश्चन आवर के मतम थमखिदे ngarang आयु सभा के मिफम हे हौरकपदा पार्लियामेंट्री अफेयर्स मंत्री प्रहलाद जोशी ने हाई राष्ट्रपति के वारोल के मोशन खनानबा पुंग 15 के मतम फंगनबगी दमक महांगना विरोधी सिंग लसिंगबसिंगदा ngarang ए क्वेश्चन आवर अमसुंग असिगी क्वेश्चन आवर अमदि 0 आवर की मतम लेहंदनबा हाइजखि विरोधी लोचमा गुलाम नबी आजाना सुखने ने नबा अदुदा लौमी सिंग वफम सु पुखत यानबगी दमक मंत्री के वफम अदु यारि हाइखि तुंगदा खने ने नबदु हदोलदना बीजेपी के एमपी भुवनेश्वर कालिताना लौमी सिंग याइफनबगी दमक केंद्र सरकारना पाखेलिबा थौरांग क्यागी मतंगदा वांगांखि महाकना हाई लौमी सिंग वफम खुदमक नियम चुमना खननबा केंद्रना सेम सादुना लै इम्फाल ngasi phongwa pause sing mari pause ngidam hauzik Wahengbam Washington leire Washington Thagachari Gorani Manipur Vidhan Sabha gi budget mifam haukiba amadi mifam haudokpada Rajyapal Dr. Nazma Heptulana haikiba wafam sing ngasi Imphal phongba pause singda maroiba paw aina headline tawduna phongnari Naharol gi thodangda mifam haukiba gi pawna sauna headline amakhak piduna phongli Sitting Tarahumdoi Legadaba Taramathoi Shuba Manipur Vidhan Sabha gi Taranithoi Shuba budget mifam haukiba gi pawga loinana Rajyapal Dr. Nazma Heptulana Sabada haikiba wafam Miyam gi yaifanaba paikhatliba thorang singda mihut singna thamoi sengna thabak tawgani thajai haibachina Ichel Express ki ahanba headline paw oiri irei pakta covid laichatna sel thungi oina singnaba ama oiri sanalai pak masung pokna phamda law and order gi phibam phagalakpadagi chawkhat thorangda ahenba mideng changbang amhalle haiba Rajyapal gi wafam headline tawduna phongli Rajya Sarkarna COVID laichat thengnanaba paikhatpa thorang singi matangda Rajyapalna nauhongna ningsinkhibagi paw Manipur Mail People's Chronicle na chingpada headline tawri COVID-19 laichatna thokhangadaba mangtakpa kaya laingak asina thingbangamki haiba Rajyapalgi wafam huyelan pawda sauna headline tawri Sangai Express Englishta COVID-19 thengnanaba sarkarna matam chana thabak lokhatkhi haibasina Rajya Vidhan Sabhada Rajyapal ki basan haudoki aduga pauchi asigi Manipuri edition dana governor gi address na assembly budget mifam haudokre haina sauna headline amakak piduna phongnari Imphal Free Press na Manipur da Covishield vaccine dose lakh ama lisingani thunglakre covid vaccination na saukhatpagi khongjal yangshin hangani haiba Rajyapal gi wafam na ahanba headline piri Morning Bell da lau singogi ain singi wathokta Lok Sabha da sarang na bathokibagi paw headline tawduna phongli Manipur da naunak mioi mapan COVID-19 positive oikhiba mioi ama sikhibagi pawsu pawche singda maroiba paw aina phongnari Gorani Thagachari Washington Loisilakpada COVID-19 ngathonaba face mask upa phutaruk lamnana leiba khutsamdi maimit Tarutanana thamba haiba asama thawang ahum singangna chatpinaba amuka hana ningsingjari Aroibada maroiba paw amuhana Sitting Tarham de Legadaba Manipur Vidhan Sabha gi budget mifam Rajyapal Dr. Nazma Heptulagi basan geloina ngarang degi haukre Manipur dangang COVID ki anoba case mapan thengnaki amana sikhi amasung
लवु सिंगुंगी बिल अहुंगी मतंगदा सभादा चरांगनब थोकपदगी लोक सभागी मिफम nganaंगी ओइने यैथोखी पाउ लोइजरे।